Boya permani bahino subrayung habai hamjak bathai buslino sogui sukrubjak awan abono olip thokbai tei satrai buljakke yaparmano aron bai bosarokni bagai subrayungni thani kathar kuk yaparmung bomo bathai buslui subrayungni thani yaparmano tamono bului manglak nei subrayung sa Juan eba biabutui Israel tai kaitor bai semai tangmani mari tamo som tamani bahaino subrayung motomjak hayani horo sogi yaparma horbai a yaparma bahaino tumungno subrayungni thani tok sogi yapana khilke boma haitokno yapana nangnai nei subrayung sa beng faruk eba faruk busa tumungno khoroksasuk subrayungni thani bothai buslui yapana hingke bo tamo maklai tei klai bo abono sukang yogui awan sukrubui abono olip thogluui tei satrai marunai tei aron bosungni ojairokni thani matubunai subrayungni thani borok khoroksasuk yapharmung tubukke norok malmatarokni bodolni masa matubunai hinui subrayung boro tongui musina koksa rini nogo tongui subrayungni thani tumungno malmatarokni bisingo masa no sogui yapana khilke bomo haino naiui ma yafarnai hinui musini bisingtike subrayung sa selatei mungsak khain krui naiui subrayung bai yasakjakna tike malmatarokno sogui yafarna pro bo jagao abono ma yafarnai hinui musini bisingtike subrayung sa abono rini nokni duglambo ma yafarnai hinui subrayung sao subrayungni thani malmata yafarpro boma haino tei bahaike barokthai klai malmata sala eba burui khain kurui no tei bobini yakno a yafarma moini bokrok sakao ma beranai tei rini nokni buskango ke ma ratharnai bo raidano Israel rokno norokni bosong kusung kusung matwinai hinui subrayung sa bu phamtei thui chamayani raidano tifang eba lokorokni bisingo horoksasuk siawui sumchok khlaike phia sumchok khlaimani sijake bo sumchok yapharmungni boma hai yapharmung yaphathai klai khain gri punjua masa chuak arakta nungdi nyakhe norok thuinai norok buya nosarok buya kusung kusung no omo norokni bagui raida ongui tongthung hinui subrayung sabono sa aron no subrayung Israel songno bomo hai malmata rokno sadi hini dagi malmata rokni bere yasko gonang tei yasko khakni khek khakjak tei hanoi warjak omo hai rokno subrayung Israel songno bomo hai malmata rokno ta sadi hini dagi malmata rokni bere hanoi war phano yasko khakni khek khakjak ya eba khe yasko khakni khek khakjak phano hanoi warya oma hai rokno hanoi himani abak tamono hin abak pundok musurok bak bisingni adano hai no tongfru buko goti playoi khangaro pomoi jamani no hino hanoi tuya tongnai rokni bere poma hai mani no Israel songno jari hini dagi bo katei bo forgonang mani rokno tuya tongnai rokni bere poma hai mani no tajari hini subrayung Israel songno sa bo karkurui bo forkurui tei tuyo kupungsoi tongnai yongsa kuksa rokno top rokni bere boma hai top rokno tajari hini subrayung Israel songno sa bebak toling rok bebak tokha rok bebak horo birui janai rokno bebak bogarok toising takuk korua tini takumsa pelekon tini sikruk bebak bukrang ganan hao ya kongkong bribai malnai rokno pomo bomo hai mani rok katharian yapa bai himnai mal mata rok khaklap bai malnai rok makugui himnai rok tei
kaito ta sari hinai dagima bebak manei rok. Israel dopao khoroksa suk bwsaba khe salbwsuk jora abrui kothariya khe ma tong. Bwsa chwla hinkhe salchini jora 7 days. Bwsa bwrui hinkhe hati barni jora 14 days. Tei bo nokha sal dokchi dok 66 days jora bini thwui chormani kothar wngna bagui manna singnai. Israel dopao khoroksa suk bwsa bawi chwla phano bwrui phano bawi a bwrui kothar wngnani bagui boma hai yafarmung ma yafatui klai. Bisani mera masa iba pharuk bwsa masa iba khe bem pharuk masa. Biadi bemuk bahai sini. Bemuk ni sakani butmuk kuphur wngkhe tei a bemuk bwsani bukur ni slai kuthuk wngkhe abo biadi. Tongtharni raitao subayung tamo no ta khlaidi hini dagi ta khokdi buino ta phemlokdi ta tal ta sari kaito ni mung bai erang somai ta tangdi nok arni borok no ta satongdi tei bini mani no ta phemlokdi siarok no ta thokokdi kaito no kiridi busaya ta khlaidi bigrarok no sakmang yata wngdi bokha bising nini takuk no ta naisledi. Bo sal no kothar khe malaimani sal hinjak sabat sal no. Sabat sal tamono hin. Sabat sal wngkha subayungni lenglama sal abo nokha salchini ni sal. Nokha sal dok jora samung tangui nokha salchini ni salo lenglamani sal no hino sabat sal. Subayungni yokma ter bufuruk talni poilani nokha sal tibrui sanjao khe subayungni yokma ter poila man ni 14 days ni sanjao bisio nokha sal bwsuk subayung bini bagui ter khlaidi hin nokha salchini 7. Subayungni mung no hamya sanai rok borok tamo khlaijaknai borok botharjaknai. Boy bisi jubli ni bisi hinjak bisi basi 50 years. Busuk ke sekel kaisa gera kaisini ke sekel kaisa ungo. Sekel himani abo tamno hin Zeus rok ojon eba rotamani eba ke sulaimani no hino sekel. Subayung bo hatayo musini yakui Israel rok no kerong dagi mungri sinai hatayo.